kalau ada orang di dalam. Tapi setengah 6 udah nggak boleh lagi masuk. Iya. Kan juga mau ke atas minyak. Oke, tenang ya. Jangan situ. Apa itu? Tas kunci motor itu kan? Aman tas ya? Ah. Oh. Ah. 2.000 kan? Nah, belum ya? Harga tinggi. Yuk. Sekarang juga dong. Siap sana. Udah.